Әнғәм Атнабаевның шиғыры «Бу кешегә ни җитмәй». Бу кешегә һәр чак ниҙер җитмәй. Ҡара икмәк булса аҡ җитмәй. Шуышып йөргән чаҡта аяҡ җитмәй. Җәйәү йөргән чаҡта ат җитмәй. Аты булса машинасы җитмәй. Очар өсөн ракетасы җитмәй. Планета җитмәй, күк җитмәй. Бу кешегә ифрат күп җитмәй. Шул кешегә ләкин ҡайчағында башларына ҡайғы төшөпме, бинахаҡҡа ҡайғы күтәрепме, ғәмсезлектән жаны өшөпме, ап-аҡны да ҡап-ҡараға буяп, матурны да йәмсез күргәндә, яҡты донъя белән бәхилләшеп, хәләкәтен эҙләп йөргәндә, шул юлынан тартып алыр өсөн бу кешегә ифрат аз җитә. Бер йылы сүз, күңел эретерлек наз җитә.